Qimmit allanertat marluk Nuummiit Qeqertarsualiaaneqarsimasutut pasitsaaneqarneraniit ukiut marluk qaangiutilerput. Akusisoqarsimasinnaaneranillu misissuinermiit suli inernilisoqanngimmat Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit isornartorsiuipput. Piffissaq sivisuallaarujussuarpoq. Aasaanerani Qanorooq silassamik ilimasaarut naanerusoq ilanngullugu minutsinik qulinik sivisussuseqartartussaq ullumikkumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qimmit allanertat marluk Nuummiit Qeqertarsualiaaneqarsimasutut pasitsaaneqareerneraniit ukiut marluk qaangiutilerput. Sulialli sivisuallaamik suliarineqarsimanerata kingunerisaanik maannamut piaqqanik toqoraanerit ingerlatiinnarneqartariaqarmata Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit isornartorsiuipput. Kalaallit qimmii qimminik allanertanik akuneqarsimasinnaaneranik paasiniaanerup takussutissalimmik maannamut inerniliiffiunnginnera Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit isorineqarpoq. Piffissaq sivisuallaarujussuarpoq. Kalaallit qimmiisa qimminik allanertanik akuneqarsimaneranik pasitsaassisoqarnerata kingunerisaanik Qeqertarsuarmiut qimmitik piaqqisullu toquttariaqartarsimagaat Hansiaraq Zeeb oqarpoq. Qeqertarsuarmi aamma qimmillit ilai peqqissaarusilluinnartut akuttaaliuillutik allaat qimmiaraatitik qimmiaqqigaangamik toqorartarlugit, tamanna nuanninngilaq alianarlunilu kalaallit qimmiannik illersuinermi. Kalaallimmi qimmiata akuneqannginnissaa inatsisitigut illersugaavoq. Qimmit qimuttut kiisalu qimmeqarneq qitsuuteqarnerlu pillugit Inatsisartut inatsisaat 1998-imi atuutilersumi ilaatigut ima allaqqavoq: Qimuttoqarfiusut kalaallit qimmerinngisaanik qimmeqarfigeqqusaanngillat, aamma qimminik qimuttoqarfiusunut qimminik eqqussuinissaq sunaluunniit inerteqqutaasoq allaqqalluni. Taamaattumik akuneqanngilluinnarnissaa kattuffimminngaanniit pingaartilluinnarparput. Qimminik akusisoqarsimasinnaaneranik pasitsaassisoqarnera peqqutigalugu Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Avannaata Qimussersuanut ilaaqqusaanngikkallarput, suliallu taamaattut suliarineqapallannissaat Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit kissaatigaat. Tassami qulakkeertariaqarpoq, suliaq sukkasuumik suliarineqartariaqarpoq. Taamatut siunissami nalaarseqqikkusunnanngeqaaq, taamaattumillu taamaattoqaraangat ingerlaannaq sukkasuumik iliuuseqartoqartassasoq kissaatiginarlugu. Qimmit ilanngutassiami assitarineqartut oqaluttuamut attuumassuteqannginneri erseqqissaassutigissavarput. Aalisarnermut, piniarnermut naliliinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen pisoq pillugu oqaaseqartinniaraluarparput. Angalaninili peqqutigalugu maanna oqaaseqarsinnaanngitsoq paasitinneqarpugut. Taamaattoq suliamut tunngatillugu sapaatip akunnerata ingerlanerani inerniliisoqarnissaa naalakkersuisoqarfiup naatsorsuutigaa. Danmarkimi naalakkersuisunngortitsiniartussatut toqqagaasup Socialdemokraatit siulittaasuata Mette Frederiksenip Christiansborgimi isumaqatigiinniarfiusumut ullaaq takkukkami oqaaseqarumavallaanngilaq. Ministeriunertut toqqarneqarnissaminut Enhedslisten, SF, Radikale Venstrelu katersuuffigisinnaasaannik pilersaarusiorneq ullut 19-issaanik ingerlappaa. Periarfissat tamarmik ammatinneqarput. Aningaasaqarneq politikkikkut anguniakkat sulisunik amerlassusiliinerit. Mette Frederiksen isumaqatigiinniartarfimmut iseriartorluni taama oqarpoq. De er stadig små, så de er rimelig Qeqertarsuarmi umimmaliinissamik pilersaaruteqarneq unitsiinnarneqarpoq. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelse umimmaliinissamut pilersaaruteqaraluarnini unitsiinnassallugu maajimi aalajangiisimasoq Sermitsiami allaaserineqarpoq. Umimmaliisoqassappat Qeqertarsuup uumasoqassusaanut uumasuinullu pioreersunut pitsaanngitsumik kinguneqassasoq misissuinerit takutippaat. Taamaalilluni kommunalbestyrelsip suliaq tamaanga unitsiinnartariaqalerpaa. Amerikamiut sermersuup iluani sakkutooqarfigisimasaat Camp Century silap kissatsikkiartornera ilutigalugu sermersuup ataaniiginnarsinnaanera allanngoratarsinnaavoq. GEUS ukiut marluk matuma siorna raadarit atorlugit misissuereerluni taamak inerniliivoq. Camp Century tassaavoq Amerikamiut 1959-imi sermersuup iluani sakkutooqarfiliarisimasaat 1967-imi qimanneqartoq. Sakkutooqarfiusimasoq Pituffimmiit kangimut 250 kilometerisut ungasissusilimmi sermersuup iluani inissisimavoq. Sakkutooqarfiusimasoq GEUS-imit misissuiffigineqassasoq danskit naalagaaffiata naalakkersuisullu suleqatigiillutik 2017-imi aalajangiuppaat. Radari anginngitsoq una sisoraaserluni kalittagaq atorlugu Camp Centuryp sananeqaataa misissuiffigineqarsinnaasimavoq. Normally we use radar data to, for example, see how thick an ice sheet is. Sermersuaq qanoq ittuunersoq radari atorlugu nalinginnaasumik misissorneqartaraluarpoq. Uanili debris fieldimik taaguusersimasatsinni sermersuup iluani sakkutooqarfiusimasup sinnikui sumiissusersinniarneqarsimapput. Silap kissatsikkiartornera ilutigalugu sakkutooqarfiusimasup sermersuup iluaniiginnarsinnaanera allanngoratarsinnaasoq GEUS-imiit misissuinerani inerniliunneqarpoq. Tassami sermersuup iluani sakkutooqarfiusimasoq radarikkut misissoqqissaarneqarsimavoq. So the radar data that were collected on ski didn't cover a very large area, maybe 2 kilometers in diameter. But because Sisoraaserluni radarikkut nalunaarsukkat diameterit 2 kilometeriinnaagaluarput. Uteqattaarlunilu misissuisoqarmat nalunaarsukkat katillugit kilometerit hunnorujut katersorneqarsimallutik. Sermersuup iluani sakkutooqarfiusimasumi sakkutuut 200 najugaqartinneqarsimapput. Igaffeqarpoq nerisarfeqarluni filmertarfeqarlunilu. Ataasimut isigalugu sermersuup iluani najugaqassagaanni pisariaqartinneqartut tamarmik pigineqarsimallutik. Misissuinissamilu tullermi silap kissatsikkiartornerata kingunerisaanik sakkutooqarfiusimasoq qanoq siunissaqassanersoq qulakkeerniarneqarpoq. We know where it is now, and now we can say Massakkut sumiinnersoq ilisimareerparput. Siunissamilu sermersuup aakkiartorneranit qanoq sunnerneqassanersoq siulittuisinnaanngussalluta. Camp Century pilersinneqarnerminiit 232 meterinik nikissimasoq misissuinerit aamma paasinarsisippaat. Tysklandimi Garzweilerimi aamarsuarnik qalluillunilu nukissiorfiit annersaannut ilaasoq silap pissusiata allanngoriartorneranik akiuiniartuniit 1000 missaanniittuniit arfininngormat tiguarneqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut aamma politiit akornanni aporaattoqangaatsiarluni. Akerliussutsiminnik takutitsisut kingulliit politiinit sapaammi ullaakkut aatsaat peerneqarsinnaasimasut oqartussat nalunaarutigaat. Aamarsuarsiorfimmik saassussisut, inatsisinik unioqqutitsisut piaaralutillu ikuallatsitsisut RWE-p oqaatigaa. Suliffeqarfillu tiguaasimasunut maanna eqqartuussivilersuussinialerpoq. Мы надеемся, что вот тот шанс, Arferit ukua Ruslandip kangiani unioqqutitsilluni mattussimaneqartut iperarneqarnissaannut sulineq aallartissimasoq oqartussat nalunaarutigaat. Arferimmi 100 missaanniittut iperarneqarnissaannut sulineq aallartittoq præsident Vladimir Putinip sisamanngormat oqaatigaa. Arferit atugassarititaasuni ajorluinnartuni unioqqutitsisumillu mattussimaneqarnerat nunanit tamalaanniit isornartorsiorneqartareerpoq. Putinillu peqqusineratigut maanna iperagaanissaat sulissutigineqarluni. Suliffeqarfiit sisamat unioqqutitsillutik mattussisimasutut pasineqartut aamma ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Taavalu Qanoruup naannginnerani silassamik ilimasaarut aqagumoortut saqqummiutissavara. Qaanaamiit Nuuk tikillugu nuianerussaaq siallilertarsinnaallunilu. Qeqertarsuulli nalaani seqinnilertarsinnaassaaq. Pingasut qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmi kujasikkippasimik anorsaringuuttartumik suffarissaaq. Kujataani seqinnilertassaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Kiisalu Tasiilami Ittoqqortoormiinilu aamma seqinnilertassaaq putsertarsinnaassallunili. Tallimat qulilli akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, Eqqaasitsissutigilaassavara nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagassigit. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.